IFM News. Police Report. Magandang morning, Idol Dennis. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Kalpasan, iti standing order, iti barong Chief PNP, nga kinaduan, timatiliw iti droga, kinadumatan timatiliw, iti dumang ili, iti probinsya ti Ilocos Norte. Hanlaing nga nagiti baybas, nagiti pay malalan, kaditi higit ti baybay. Umuna, iti ili ti Bacara Ilocos Norte, at damanan ti natimbog, iti drug bypass operation, iti barangay 20, Pulangi, Bacara, Ilocos Norte. Ti Manalon nga ni Tolentino Cabusas nga Tolentino Bulugitwa natili babaen iti may wayat nga bypass operation umabot ti 1.13 grams nga may pawarok masyabu iti nagatang tinagpamarang bayar iti droga. Umabot met ti 7,500 pesos ti valor iti naalang droga ken kuana agraman pay nga na-recover iti may isang pidaso iti 1,000 peso bill nga nosar nga bypass money at dapat tinaalang open transparent pasisya iti panangkapkap ti kaming ti pulisya kalpasan iti panagpostibo iti drug bypass operation. Nagdagos kinawag iti inventaryo ken ipilaan met ti reklamon iti piskalya nga panaglabsing iti 10,591 kontra iti nadakamatatang suspect Idol Bernard. Kunati PNP tuloy-tuloy iti kampanya at operasyon kontra droga yang kabinulig da iti Provincial Drug Enforcement Unit yung kastamatan iti PDEA. Kalpasan ijay Novera samat ka nagpaati iti Ilgi Novera Ilocos Norte at damat iti natili babayan iti drug bypass operation kontra iti Agnagan wano iti Agtawan Talubulog at 5 nga barangay Kagawad iti barangay Barangubong Nuevera Ilocos Norte. Ti suspect at drug surrendering Idol Bernard isang sinubihan ti PNP ngayon monitor iti aktibidad na kitito na panaknikanda nga napay inintiyan iti datong illegal nga panagusar o panag illegal nga panagkuan dati illegal drug operation iti nadakamat ang ilikas resulta na alakin ko na iti 3 gramo iti may pangurok shabu nga valor iti 20,400 pesos Idol Bernard nga naglaon ti 13 nga small transparent shake na 7 kita na subot-subotan datoy Nabingay-bingayen. Wala bingay-bingayan, ready for distribution. Idol Bernard. So nga, natimbog. Amin ni Jai iti nagatang kinakonfiskar iti biyang iti PNP. Na nakubar damet, iti 1,000 peso bill nga drug bypass money, agraman dati 8 nga ammunitions iti Calvar 22. Dapat iti nalapal to kinkwana Bernard. Iso nga mga kaso iti isang sangon na R8 9565 ken 10591 dati may piling reklamo kontra ken kuana. Kuna ti PNP adupay digitay trabaho da iti Ilocos Norte ng rula kadagitay na recover nga shabu floating shabu iti shoreline iti Ilocos Norte atapan da dubara baka dagitay hangan nagi-surrender met baka dagitay ng gundawa iso nga saan nga maturog iti Intel Division iti PNP Kimpidaya nga monitor kadagito nga bambanag tadamit sa mamilin iti Chief PNP ano mabaling ket kinaduan iti matiliw iti droga iti areas of responsibility. Iti nga tinadlaw ko kasla agsubsubli dati agbilang-bilang tema ti durgista dito Ilocos Norte Idol Dennis. Di amen. Ala pagsiyatan nagatawan dagiti matiliw nga natay no digest bibig amin dagito Idol Bernard. Tahamat kay PNP dati war on drugs nga madugo ako na no dagiti talaga nga legit dati white nga operation Idol Bernard. Sa pala kumata legit tawan dagiti agimulmula iti ebidensya Idol Dance. Atano dagiti agimula ket magustuman ako dagiti abogado Buwana, alisto lang nga shoot ka digitay no agimula, alisto lang nga rumar, ngayon. Ngem, opening ana pa lang, when acceptance fee pa lang, 100,000.
Oo nga. Apay, jacket amo. Na? Ni Lores, ano sa tamon? Ano sa tamon Lores Kadeta? Awa na. Siyak ati babadnak dita Marcos Hall of Justice. Amok ti bilang. Mano, amok ti naganan. Maited mo't abogado. Bayad na ka na. Amin. Ket amok pa ano ton ano da nga agi race. Depende di kalidad na abogado. Ano mo tagiti? Wan. Digite di kalibre. Wan. Andamo digite nakabaybayagen para di Los Benos sa pormot loser. Diti anana. Amok na gitoy. Na Bibisin di kaso na po hijayin. well, aman. But in fairness, because justice has a way that ipagtimbangan na, ket agdepende neta talaga no nalaing kang agdepensa. Kat no kayam nga depensaram ti naganan deta kliyente ako very good DJ nga makita nga sikaket di kalibre Idol Dennis. Di men? Oo, banking ti kinapod no kuram so nga agul sabi kita makaawat at nga banking kung kuna dagit anang rod banking iti kinapod no naritmet no tabla di ba? Awan na. Awan ti mga ati awan ti maabak. Okay, Bernard. Okay, update pa Jason Sona dati Rambol iti Kalman Edo Bernard. Second, iti PNP na pagsaritan ti both parties including ti parents dito nga involved iti kumusyon iti barangay pagbago solution na ito Bernard ti napasamak amicable settlement nagkari siguro ba dito yan nga handol ulitan dito ket minors Idol Bernard ket nakababain dapat pala klase ket adon ti kasi mas masamak iti ili ti solution na Ilocos Norte kunati PNP ni binaganda meten dagiti barangay officials dagiti barangay tanod nga masabol nga nayunon dat oras da nga agronda iti dis oras tira brabi uno ti grade ti agsapa tabi kasta ket maliklikan iti kastoy ki mabantayan iti ka barangayan da Idol Bernard diyan tangay tatameten iti insentibo dagiti sa serbi iti opisyales iti barangay. Speaking of barangay na matut election alla kunan ni manang ay mitigal mangket sung dagiti tawa orahin tano at signal dagiti election man awang kuna na met Idol Bernard. Padaanan nyo ano dito nga po BBM ni Presidente lat maura yun. Usong rod, isong ora daman di kasi dahil masabol lang pa nagtrabaho pa nagronda ito opisyalis iti barangay tabi kasi taget jay nasapatan nga trabaho da kaya tatata magserbi matlang iti bukod da parang